Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, jumpa lagi dengan saya Naya di channel Herbalogi. Nah ini ya, saya lagi remas-remas daun randu. Cuaca belakangan memang tidak menentu ya teman-teman. Jadi banyak banget kita yang mengalami penurunan imun sehingga kita mudah sekali untuk sakit ya, mudah sekali demam, batuk, pilek, itu yang sekarang lagi hits ya. Oke, kita bisa manfaatkan tanaman randu ini ya. Untuk teman-teman yang baru kali ini melihat tanaman randu, sekilas tanaman ini mirip dengan daun singkong, tapi batangnya ini bisa gede banget ya. Saya punya nih, udah gede banget. Nah ini ya. Dan yang paling penting kita untuk membedakan daun randu dengan daun singkong adalah pada batangnya ya. Batangnya itu khas teman-teman, ada burik-burik putih gini ya. Jadi oh ini singkong gitu kalau ngelihat dari batangnya ya. Kalau untuk daunnya itu dia sama-sama menjari, mirip dengan daun singkong ya. Nah, bagaimana caranya kita memanfaatkan tanaman randu ini untuk mengatasi keluhan demam, batuk ataupun flu ya. Teman-teman tinggal ambil saja daun randu ini 5 lembar ataupun mau ganjil 9 juga boleh ya, karena ada sebagian yang bilang oh kalau untuk digunakan bagusnya sih kita ambil ganjil ya. Boleh, silahkan nanti dicuci dan teman-teman ambil 1 gelas air minum yang udah siap pakai ya, yang udah direbus kah, atau kalau mau menggunakan air kemasan juga boleh ya, sebanyak 1 gelas. Nanti daun randu yang udah dicuci itu tadi teman-teman masukin ke dalam air itu, terus kita remas-remas sampai keluar lendirnya ya. Nanti airnya akan berubah menjadi kehijauan ya, kehijauan sesuai dengan warna daun nih ya, daun randunya ya. Nah nanti air itu yang akan kita gunakan, kita konsumsi pagi ataupun sore hari ya, boleh ya. Nah daun randu di mana bisa didapatkan ya? Sebenarnya daun randu ini hampir ada di semua wilayah ya. Dan ini untuk perkembangbiakannya, saya dulu dari biji atau apa ya lupa ya, karena memang udah ada aja gitu di sini, nggak dibuat tinggi ya. Kalau udah tinggi dipotong, nanti dia bertunas lagi, besar lagi, potong karena memang besar banget ya, batangnya ini bisa besar banget. Dan dia di stek aja bisa nih teman-teman ya. Nah ini hasil dari stek nih, udah tinggi juga ya. Dan teman-teman bisa cari di mana aja daun randu ini, ataupun kalau nggak ada daun randu teman-teman bisa cari daun bunga raya ya. Itu aja untuk informasi hari ini. Saya Naya pamit. Wassalamualaikum.